Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ brioche s texsayt tazeggaɣt. Ẓriɣ ad twehmem, mais ad ffɣent magnifique. Bninit. U yerna ad ibeddel bnadem, ad iwali kiki, ad yessexdem lxeḍra di les gâteaux akka. Ad teḥwiǧem daki tura 500 gram n texsayt, teqcer, iqecren, parce que iqecren teẓram la iweǧǧen, ẓẓay. Ad tweznem 500 gram. Teḥwiǧem daki 200 gram n sskeṛ, snat tmellalin, tijɣelt n dessert, la vanille, lemleḥ, daki cwiṭ n curcuma, waki ma yella tebɣam une couleur orange foncé, ma yella tugim ad tesxedmem waki, tzemrem ad tekksem. Tijɣelt d nnefṣ la levure de bière, le zeste n ččina, lkas uyefk, lkas ur yettčaččar ara mliḥ n zzit. Daki safeɣ-d kilo n lfarina. Il faut toujours ad tsifem i wakken ḥaǧa-nni s-pum ad tas xfift. Tura ad bduɣ ad smireɣ lkas uyefk ar waki, ar texsayt-agi. Ad tt-miksiɣ arma tuɣal une purée. Attan tuɣal comme une purée. Ad s-d-rẓeɣ timellalin. Snat tmellalin. Ad s-d-uqmeɣ zzit. Ad s-d-uqmeɣ lemleḥ yakk la vanille yakk dagi. Ad rnuɣ sskeṛ. Ad rnuɣ le zeste. Yakk la levure. Tura ad rwiɣ yakk wigi s umikser. Atan tura mi rwiɣ yakk isufar-agi s unnat, s umikser, ad bduɣ ad smarayeɣ lfarina. Taxsayt kunwi ma yella tessewwem-tt deg waman, ad tekksem aman-nni, u ad tmiksim. Neɣ d asfurru. Kul yiwen amek i yebɣa ad tt-isseww. Atan tura le mélange-agi yakk, anexluḍ-agi yakk, il est un peu tiède. Parce que sxedmeɣ-tt akken teḥma texsayt-nni. Simi suqmeɣ cwiṭ uyefk-nni d zzit, les ingrédients uɣalen akkaki wakken ad yishil ad cuffent berwacin-agi. Ma lfarina, ça dépend شحال ad kent-yawi, شحال ad wen-yawi plutôt. Ssewwayen ula d irgazen. Voilà. Aql-i smareɣ-d yakk kilu-nni. Arekti ur ilaq ad yili yeqqur, ur ilaq ad yili ileqqaq aṭas. Ad s-d-rnuɣ tura cwiṭaḥ lfarina. Tura la pâte amek ara tili. Akka. Tura ad tt-ɣummeɣ. Ad tt-ǧǧeɣ tdubli le volume, ad tcuf, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Ttuma. Ad tt-ǧǧeɣ deg umkan yeḥman. Atan tura ǧǧiɣ-tt nefs n saɛet ad tcuf. Tcuf mliḥ, mliḥ. Ssekseɣ yakk acuffu-agi-ines. Dehnem ifassen-nwen s zzit. Lukan ad teddmem ssniwa daɣen ad tdehnem. Tseggem akka. Suqmem nekk chocolat-nni Maxon yak i s-d-uqmeɣ. Kunwi ma tebɣam tin tḥebbuyt, ma tebɣam vermicelle. Ad tesbernem yakk akka. Ad tsersem akka. Tuqmem kan snat n ssniwat kan, parce que une quantité ad yeffɣen. Mbeɛd mi wwant snat ssniwat, parce que ad ttfatent, ad teǧǧem ayen d-yeggran daki. Mbeɛd daɣen ad tessawdem, ad teggem. Yeɛni belxef ad cufent. Tura akkaki. Tura ad tent-kfuɣ, ad ččareɣ ssniwa-yaki yakk. Ad tent-ǧǧeɣ mbeɛd ad cufent, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atenti tura cufent. Ad teddmem daki snat tmellalin, parce que nekki quantité-yaki d-yeffɣen. Ad tsuqmeḍ yiwet n tejɣelt n dessert n cacao, neɣ n lqahwa, neɣ win yugin yakk sin akka ad tent-yuqem kan timellalin weḥd-sent. Yakk ad teḥwiǧem cwiṭaḥ n ǧelǧlan, ay uqmeɣ akka sufella. La cuisine aql-i caleɣ-as, iwakken teḥmu. Ad asent-uqmeɣ yakk akkaki timellalin-a. Akken ur sseɣzafeɣ ara aṭas la vidéo. Ad as-ternum akkaki ǧelǧlan. Ad tent-terrem s afurnu, ɣer lfur. Voilà. Ad kfuɣ tura tiki, ad tent-rreɣ, ma wwant ad d-uɣaleɣ. Atenti tura kkseɣ-tent-id, wwant, xfifit, ata. Voilà. Xfifit, ad wen-d-kkseɣ yiwet ad tt-twalim. Attan. Xfifet. Ad wen-d-lliɣ yiwet. Attan. Ur tettaqalem ara yakk belli nuqem-as la courge-nni, taxsayt-nni tazeggaɣt. Bnin mliḥ mliḥ, et ça change. Bnadem ad yečč lxeḍra di les gâteaux, ad ten-yečč d'autres recettes. Voilà. Atan tura, ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Aql-aɣ di lweqt n texsayt-agi tazeggaɣt. Voilà. Lberyuc xfifen. Atan bnin. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.